Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hein katak ita-boot sira hotu nafatin ho kondisaun saúde ne'ebé di'ak iha tempu ka biban kmanek ida-ne'e. Hasoru malu fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 232, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu. Ita la sente, ita to'o ona iha domingu haat tempu Adventu nian. Tempu ida ne'ebé lori ita atu bá selebra festa Natál, katak kosok-oan ne'ebé sei mai moris iha ita ida-idak ninia fuan. Belun doben sira hotu. Tema sentrál ba ita-ninia reflesaun iha domingu haat tempu Adventu nian mak ida-ne'e: Halo buat ne'ebé ó-nia fuan husu. Belun sarani doben sira hotu. Ita sura loron atu besik remata iha tinan ida-ne'e. Maromak ninia futar liafuan sira sempre haroman nafatin ita iha ita-ninia moris loroloron, atu ita fiar metin ba iha Maromak. Tanba ne'e, halo buat ida ne'ebé ó-nia fuan husu. Belun sarani doben sira. Salmista lori ita atu hatene hodi sura ita-ninia loron. Hahú husi loron 1 fulan Janeiru, tinan 2020. Besik ba to'o iha loron 31 fulan Dezembru. Saida mak ita halo? Ita-nia fuan sente ka lae iha ita-nia moris loroloron? Maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Salmista lori ita atu hatene buat sá mak ita halo iha ita-nia moris ida-ne'e. Nu'udar haktuir iha livru Eclesiastes, ka Eclesiástico. Buat hotu la'o tuir ninia tempu. No kmanek iha ninia tempu rasik. Kohelet, ema ida ne'ebé iha esperansa boot ba moris. Nia hakerek iha ninia livru, nia dehan: Buat hotu liu lalais de'it, hanesan loron ne'ebé haroman, loro-matan ne'ebé nakboas sa'e husi leten, no nia sei hamout ninia an iha kalan ka rai-nakaras. Moris ita ema nian mak ida-ne'e. Ita haksolok, i depois ita sente tristeza. Depois de ita-ninia tristeza, ita-ninia tristeza, ita sei fila fali ba iha haksolok. Belun doben sira hotu, nune'e mós, ita ema mai iha mundu ida-ne'e, mai ho ksolok. Ita mai lalais de'it, no ita fila mós lalais de'it. Belun sarani doben sira. Ho leitura sira ohin, ita bá haree figura importante ida mak Maria. Feto ida ne'ebé simples no kmok, maibé oferese ninia kanotak ba iha Maromak ninia konvite atu bele simu novidade ida hodi lori mai iha mundu, mak kosok-oan Jesus Kristu. Maluk sarani doben sira hotu. Iha biban kmanek ida-ne'e, ita bele haree Maria ninia lala'ok. Papél Maria nian iha uma-kreda no iha istória umanidade. Maria mak feto ida ne'ebé simples, nia kolabora hamutuk ho Maromak. Liuliu iha Maromak ninia grasa ho ninia jenerozidade ka nia simplisidade. Ita rona iha primeira leitura livru Liurai sira-nian. Liuliu, Liurai David halo buat ne'ebé nia fuan husu. Nia horik iha Maromak nia uma, no Maromak haraik ba nia fatin hakmatek ida, atu nia bele koko no sente domin Maromak nian. Liurai dehan ba profeta Natan: Ó haree ha'u iha uma ida halo ho ai-sedru, maibé Maromak nia arka taka baluk iha ne'ebá. Maluk sarani doben sira hotu. Natan hatán ba Liurai David: Husu bá, ou halo buat ida ne'ebé ó-nia fuan hakarak. Maluk doben sira hotu. Katak husi David ninia tronu mak mai iha mundu kosok-oan Jesus, ne'ebé lori ema atu bá moris iha ksolok. Nia sei sai ema ne'ebé boot, no naran boot iha mundu rai-klaran. Iha segunda leitura, São Paulo haklaken ba sarani Romanu sira no mai ita hotu, liuliu ita sira ne'ebé fiar-na'in, katak ita metin ita-nia fiar ba iha Maromak, liuliu oferese ita-nia fuan atu Jesus Kristu bele mai horik ba. Tuir Jesus Kristu hanorin atu ema hotu-hotu bele banati tuir. Fó sai mai ita katak mistériu Maromak nian subar hela iha tempu ida ne'ebé naruk tebetebes. Uluk, Maromak ko'alia ba ninia povu liuhusi profeta sira. No ikus mai, Maromak ko'alia ba ita ema sira liuhusi ninia Oan-Mane rasik, Jesus Kristu. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 100.1 megahertz. Belun doben sira hotu, Maromak halo ita atu bele sai ilas ida ninian, hanesan Jesus Kristu ne'ebé mai moris iha feto virjen ida. Nia mai mesak atu bele lori ksolok ba ema hotu-hotu. Nia mai husi feto ida naran Maria atu bele kous no haboot nia hodi Maromak ninia grasa. No Maksoin ida ne'ebé liuhusi feto simples ninia dedika an. Belun doben sira, Maria hatama Maromak nia konvite ho liafuan mamuk, Na'i, atan-oan mak ne'e, halo tuir ita liafuan ba. Tuir sasin Evanjellu ne'ebé ita rona, Maromak haruka nia anju ba iha sidade ida naran Nazaré, iha Galileia. Iha ne'ebá mak Maromak ninia domin no grasa nakonu iha Maria atu bele simu konvite ida-ne'e sai Maromak ninia inan loloos. Belun doben sira, nune'e mós husi uma-kain David, mak feto-rane iha belun di'ak ida naran Isabel ho ninia kaben José. Anju lori novidades ba Maria, mak lian kumprimenta. Ave, feto kmanek liu, Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira, se la iha Maria, salvasaun labele mai tama iha mundu. Ho Maria ninia kolaborasaun, salvasaun mai horik iha mundu. Anju dehan ba Maria, Maria keta ta'uk. Basá ó hetan rahun-di'ak tebes iha Maromak ninia futar oin. Ó sei kous no tuur ahi oan-mane ida, ema sei hanaran ó, sei hanaran nia Jesus no Maromak ninia Oan. Maria hatán, ne'e oinsá loos se ha'u la hola mane? Anju dehan ba nia, Maromak ninia Espíritu sei horik iha ó, no ó-nia feto maluk Isabel, ne'ebé mezmu idade ona, maibé nia mós kous. Maluk doben sira hotu, ba Maromak buat ida la susar. Mensajen mai ita iha tempu Adventu domingu haat nian, lori ita mak ba hakbesik an ba Maromak. Loke ó-nia fuan hodi simu Jesus Kristu ne'ebé mai moris. La'ós taka ó-nia fuan ba mundu ida-ne'e nia hakarak. Loke ba atu Natál ida-ne'e bele lori ksolok liuhusi dalan preparasaun ba simu kosok-oan. Amen.